¿Alguna vez no se han preguntado cómo hacen los sonidos de Among Us en la vida real? Bueno, una persona los hizo de forma casera, los hizo creativos, los hizo en la casa. Así que aquí les voy a dejar el video. Pero antes no olviden suscribirse, que subo harto contenido hacia Among Us si les gusta. Y vean el video. Bueno, le vamos a dar un 10 de 10 porque los hizo bien, así que un aplauso para él. Así que ya saben, si quieren más contenido así, no olviden suscribirse y chao.